Hnub no yog no kuv tus kwv uas txiv Soob nkawd tus me tub nrab, lub npe hu Npis Nas no, yuav poj yuav sev los rau hauv peb vaj peb tsev lawm. Hnub no yog ua plig rau nim no kwv Npis Nas thiab niam ntxawm nkawd. Rooj no yog rooj noj rooj haus ua plig lawm. Ntawm no yog lub rooj uas ua plig rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm Npis Nas nkawd. Hnub no yog hnub nkawd sib qawm los ua lub neej tshiab tshiab los rau hauv niam thiab txiv tsev los ua lub rooj plig no rau nkawd ib khub niam txiv tshiab na, cov kwv tij neej tsa pem toj nram hav lawv sawv daws puav leej tuaj ua kev zoo siab rau kwv Npis Nas thiab niam ntxawm nkawd. Sawv daws kuj tuaj coob npaum li no lawm, ib tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa, tus hlob tus yau los sawv daws yeej yog tuaj txhij tuaj txhua li no lawm. Sawv daws tab tom tuaj zaum no lub rooj no yog ib qho kev zoo siab rau kwv Npis Nas thiab niam ntxawm nkawd sib qawm los ua lub neej tshiab. Ho tus nyob rau ntawm no, tus no, tus no yog tus yawm yij nrab, peb tus yawm yij na. Ho tus zaum ntawm no, tus no yog txiv na, txiv hauv tsev, nyob hauv tsev ua niam ua txiv ua qhov rooj qhov hlau, txais tos kwv Npis Nas thiab niam ntxawm nkawd ua tub ua nyab los nrog txiv nyob, los ua rau txiv noj, kom txiv los ua lub qhov rooj qhov hlau los rau peb cov me tub me nyuam kom ntej no kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Txiv, koj muaj lus dab tsi hais peb los? Nej cov me kwv tij kom lub txawj sib hais, lub txawj sib coj, lub txawj zoo xws li peb li cas kom Ua tsaug txiv, koj tseem ua niam ua txiv ua no lub qhov rooj qhov hlau los pov hwm pov yawm peb cov me tub me nyuam thiab. Koj txiv koj zoo li tam lub ntuj na, ua lub qhov rooj qhov hlau los rau peb cov me tub me nyuam lawm. Me, ntsia ntawm no me. Tus no yog kuv tus niam ntxawm uas kwv Npis Nas niam lawm. Hnub no es yuav tau tub tau nyab es ua noj kwv Npis Nas coj poj niam coj niam ntxawm los ua ib txoj kev plab kev txhawj rau phob neb ob tug ua niam ua txiv los neb txhob tso peb cov me tub me nyuam pov tseg na. Yeej mam ua lub qhov rooj qhov hlau los rau peb cov me tub me nyuam na. Li ntawd ces wb ua tau cas wb yeej ua ntawd. Ua tsaug niam. Ntawm no yog cov niam tsev kwv tij neej tsa sawv daws, cov nkauj muam thiab cov niam hlob niam ntxawm, cov niam tij lawm sawv daws tuaj koom lub rooj mov ua plig rau kwv Npis Nas thiab niam ntxawm nkawd rooj plig txij nkawm tshiab tshiab na. Tus ntawm no, tus tab tom daus ib diav dej los yog hauv ntawm no yog peb tus phauj ntxawm lawm. Tus no peb tus phauj ntxawm, peb nyob rau teb chaws no tshuav peb tus phauj no ua kauv tooj kauv hlau los thaiv peb cov me tub me nyuam thiab los pov hwm pov yawm peb cov me tub me nyuam xwb na. Cov no kuj yog cov muam thiab. Tus kauv txoj phuam ntawm no yog tus niam ntxawm hauv tsev thiab. Tus no yog kuv tus niam ntxawm hauv tsev tuaj koom no kwv Npis Nas thiab niam ntxawm nkawd rooj plig na. Sawv daws tab tom haus cawv ua plig rau niam ntxawm ib khub niam txiv tshiab lawm.